Moni nonse, ndabweranso ine Bambwali. Lero mutu wathu ndi tsiku la malipiro ku munda wamphesa. Vesi athu loloweza ndi Machitidwe 10 vesi yake 34. Zoona, ndizindikira kuti Mulungu alibe sankho. Lero tiphunzira kuti Mulungu akufuna kuti ife tizichitira wena monga momwe iye amachitira ndi ife. John anali kalikiliki kusesa masamba pa bwalo la kwawo. Patatha 1 hour anzake Sam anabwera kuti amuthandize ntchitoyo. John adampezera chogwira ntchito mnzakeyo ndipo awiriwo adagwira ntchitoyo limodzi. Patatha maola awiri adamaliza ntchitoyo. Bambo a John anasangalala kwambiri. Adapasa mwana aliyense ndalama powathokoza. John ndi Sam analandira malipiro ofanana. Ngakhale John anali atagwira ntchito ola limodzi kale. John adaganiza mu mtima mwake, izi si zabwino. Kenako adakumbukira nkhani yomwe Yesu anafotokoza yokhudza chilungamo. Ufumu wakumwamba uli ngati mwene munda amene adapita mmamawa kukalemba anthu ntchito kuti akagwire ntchito munda wake wamphesa. Mu nthawi ya Yesu, anthu ankasonkhana ku msika 6 koloko mmamawa. Kumeneko amayembekezera kuti wina abwera kudzawalemba ntchito. Tsiku lina mmamawa mwine munda wamphesa anabwera kudzafunafuna ntchito. Nthawi ya 6 koloko adalemba amuna ena. Anagwirizana zowalipira ndalama zomwe amalandira maola 12 akugwira ntchito. Nthawi ya 9 koloko adapitanso ku msika. Adaona amuna ena atangoyima kudikira kuti alembedwe ntchito. Pitani mukagwire ntchito ku munda wanga wamphesa ndipo ndidzakulipirani moyenera, iye adawawuza choncho. Masana komanso 3 koloko analemba ganyu amuna enanso. Nthawi ya 5 koloko madzulo, kutasala 1 hour kuti ikwane nthawi yowerukira, adachita chimodzimodzinso. Nthawi ya 6 koloko madzulo, mwini mundayo adawuza kapitawo wake kuti alipire antchito. Akuyenera kuyamba ndi iwo amene adalembedwa ntchito pomalizira ndi kumalizira ndi amene adalembedwa kumayambiriro. Poyamba kapitawo uja adalipira onse adali atagwira ntchito kwa ola limodzi lokha. Adawapasa malipiro a tsiku lonse. Kenako adalipiranso iwo omwe adagwira ntchito maola atatu. Anawapasanso malipiro a tsiku lathunthu. Awo omwe adayamba kulembedwa adayamba kumwetulira. Iwo adazitsimikizira kuti adzalandira zambiri chifukwa anali atagwira ntchito nthawi yayitali komanso molimbikira kuposa ena onse. Icho ndiye chilungamo, si choncho? Koma atalandira malipiro awo, kumwetulira kwawo kudasanduka kukwiya. Adalandira malipiro ofanana ndi ena onse. Tadikirani kaye, iwo anadandaula. Anzathu enawa angogwira ntchito kwa 1 hour yokha, koma mwawapasa malipiro ofanana ndi ife. Ife tagwira ntchito yambiri, dzuwa lonse lathera pathupi pathu. Sizoona kuti sindinakuchiteni chilungamo, adatero mwene mundayo. Mudavomera kuti mugwira ntchito ya malipiro a tsiku limodzi. Ndi zomwe ndikukulipirani. Kodi sikololeka kwa ine kuchita zomwe ndikufuna ndi ndalama zanga? Musachite nsanje chifukwa ndine munthu wachifundo. Ndipo Yesu adati, omaliza adzakhala oyamba, ndipo oyamba adzakhala omalizira. Kodi mwayikonda nkhaniyi? Kodi mukuganiza kuti ichi nchilungamo? Mwina simungatero, koma iyo ndiyo mfundo yomwe Yesu anali kunena. Mulungu satichitira momwe ife timaonera kuti ndi moyenera. Mulungu amatichitira zabwino kwambiri kuposa zotiyenera. Ndi chisomo chake chomwe chimatipulumutsa ife tonse, iwo omwe amulandira Iye mphindi zomaliza komanso iwo omwe adamulandira kale. Mulungu sakuumirizidwa kupulumutsa aliyense wa ife. Amachita motero chifukwa amatikonda. Kodi mmachitira ena a m'banja la Mulungu momwe Mulungu adakuchitirani? Munthu wina akamakuchitirani choyipa, mumamukondabe moona mtima? Yesetsani kuchitira ena monga momwe Mulungu amachitira nafe. Pakutero mumaonetsa kuti Mulungu ndi wachilungamo kwambiri kuposa chilungamo.